Борис Федорович, дорообо! Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Юрий Павлович айар быыстапкатын туһунан бэйэҥ санааҕын биһигини кытта үллэстиэн дуо? Бу Юрий Павлович бу өйдөөҕөр сыралаһан үлэлээбит үлэтин дьон иннигэр дьэ хаҥатыы көрдөрөн эрэр. Кини уопсайынан өйдөө дьикти баҕайы адьас дьоҥҥо тахсан биллэ-көстө биллэ-көстө сатыыртан кини туттуммута эдэр эрдэҕиттэн оннук. Ол гынан баран бу бүгүҥҥү бу быыстапкалыырга сөбүлэһиитэ мин саныахпар кини өттүттэн биир хас соһук хардыыта буолар. Оннук дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ үйэтин тухары наар үлэлиир эрэ уонна хаһан даҕаны дьоҥҥо көрдөрө сатаан, гынан бу дьону кытта өйдөсө сатаантан хайта эрэ кини куруук туттунар этэ. Ол бу дьэ дьиҥнээхтик талааннаах киһи быһыытынан аһыллыыта диэн бу бүгүн буолла. Худуоһунньук аһыллыбатаҕын үлэлээбэт буолла. Онон дьэ бу бүгүн быыстапка бу кини саамай улахан дьиҥнээх дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэлээбит үлэтин арыллан дьоҥҥо көрдөрүүтэ бу. Онон бэлиэ быыстапка буолар буолла. Мин биир саамай дьиктитик хаан маннык баар. Олох эдэр сылдьаммын мин кинини үчүгэйдик миитин арыый улахан, иннинэ мин улаханнык алтыспатах оҕо эрдэхпитинэ. Ол гынан баран кини мин биирдэ тоҕо эрэ таттаран тураммын куоракка олорор ыалга төрүт билбэт дьоммор киирэр буоллаҕым дии. Ол көннөрү оҕо быһыытынан бииргэ оонньообут киһи быһыытынан билэн буолбулла ити. Ол гынан баран мин кини дьоннорун эргэлэрин олох билбэт дьоннорум. Ол гынан баран тоҕо эрэ мин киниэхэ таттаран туох эрэ дьиктини хайта эрэ саныах Ханааммын дуу, хайдах дуу, бэйэм тылланан туран ыалдьыттыы киирбитим. Ону улааны кэпсэтэ олороммут, баайаҕытын бииргэ оонньообуппутун, оҕо дьиэ бииргэ оонньообуппутун билэбин. Ол гынан баран туох диэн, адьас бодоруһан биһиги билсибэтэхпит холобур. Ол гынан баран кини этэринэн мин кинилэргэ кинилэртээр туохпунан хааспына кырабын эптиэ. Ол гынан баран хамандыырдара мин эбиппин. Оонньоо бу силлэ оонньуурга иннигэ араастыырга онно-манна анаан-минээн оонньуурга хамандыырдара мин эбитим үһү. Ону мин ситэ өйдөөбөппүн. Ол гынан баран ити кини бииргэ үөскээбит оҕолоро бары инньэ дииллэр. Уонча уол бары миигин командир оҥостон бараннар бары оонньуур этибит. Ону өйдүүбүн. Эпти. Онон тоҕо миигин командир оҥостубуттарын күн бүгүнэр да билбэппин бэйэлэриттэн үс-икки сыл кыра диэн кыра оҕону эпти. Мин ону атан өйдөөбөппүн. Мин бэйэбитэ кыра оҕону хамандыы кириэхпин санаабаппын. Отуохпут иннигэр оннук буолтун билбэтим. Ол сылдьан эптиэ биир оҕобут мутук буллар эрэ наар бэстилиэт аа оҥорор кыдьыктаах оҕонньор баара. Эй, ону буоллаҕа бырастыгын бу оҕо баара Попов Петр Николаевич диэн биирдэ буоланы булар даҕаны онно-манна майгынатаан ыкка-куска, сүөһүгэ наар майгыннатан мутугар ааһан оннугу-манныгы мас сыыһын араан мантыттык оҥоруохха сөбүйүн диэн толкуйдуур ыккыдьыктаах ол Юрий этэ. Мин ону ханааммын куоракка киирдим, куоракка киирбитим киһим баар эбит хата инньэ гынан туохтаатыбыт кэпсэтэ олороммун мин туох быһыытынан ыскаапка иһит быыһыгар арай туор дьикти буҕайы көстөр. Көннөрү иһит буолбатах буолар. Тиийэн аны туран дьэ аны ыйыппакка да тиийэн ыскаабы аһан көрбүтүм арай тоҕоо маамам муоһунан кыһыллыбыт кыталык буду икки гынатынан буду ууммут ону. туга буола тумсубуту тахсыбыт, аны буоллаҕына иһиккэ өйөнөн турар. Ону көрдүм. Көрөн баран өйдөөн көрбүтүм, аҥар араҕа тустаабыт эбит. Ол иһин тураахтаабыт эбит. Доҕоор дьэ мин ону көрөн бараммын да, киһи диэн талааннаах да буолар эбит диэмин. Мин онно дьэ ыалдьан, ол буолан эһэттиин биир ыллаахха бу иһин ырааттаа диэбитигин. Кини дьиҥнээх бу үлэлээбит үлэтин онно көрөн турабын. Эпти. Уонна харандааһынан наһаа үчүгэй уруһуйдуур этэ. Мин харандааһынан уруһуйдуур дьоннору наһаа сөбүлээн көрөр этим. Инньэ гынаммыт дьэ онтон ыла бодоруһаммыт. Дьиҥнээхтик ылсыһан. Онтон киһим туохтаата Чахаттера бу үлэтитэ тэйэн только материалы наар мунньар этэ. Материалы мунньар этэ. Ол аата кини арааһынай айылҕа биэрбит булумньуларын барытын мунньан ампаарын толорон бүппүтэ. Только кини төрүт уһамматаҕа. Ол кэмҥэ ити 60 бүтүүлэрэ 70 сылларга уонна 80 сыллар ортолоругар дылы төрүт уһамматаҕа. Онтугум мэнэ сылдьыбатах эбит. Да иитиллэ сылдьар кэмнээх эбит. Ол иитиллэ сылдьан баран дьэ бу 80 сыллар бүтүүлэрин диэки дьэ тоҕута эбэн таҕыста. Туох да түүннэри, күннэри биир кэм кыһан тахсан мин буолааны үбүлээбитим олох бу мас мас үлэтин бырах. Бэйэм тыаһарыт, айылҕааһырыт уонна бэйэм үлэлээ диэммин. Дьэ ону ылынан киһим дьэ хасса уох үлэлээбитинэн киирэн барда. Ол үлэлээн эмискэ баҕайы хаамай дьиктитэ эпти кини тиэхиньикэҕэ төрүт туохтаммата ылларбата. Буор машина игин оннук маннык полировка игин оннук маннык ыраастааһын уонна били химиинньэ ыатын эмэн-эмэн баран бу курдук оҥоһуктары кини сөбүлээбэт эбит. Мионнитик уобарастаан этэбит. Эмэн-эмэн баран ууруллубутун курдук арааһынай фигуралары оҥоро-оҥороннук тэбби килэбиссэн уураллар буолар. Кини ону көрдөҕүнэ олох төттөрү хайыһар этэ. Кини структурнай оҥоһуктары, ол аата илиинэн хайдах оҥорбуккунан буолуохтаах диэн, ону тутуһан күн бүгүнүгэр дылы тиийэн кэлбитэ. Кини бэйэтин илиититтэн илиитин атаҕынан туппута, эн хараххынан дууһаҕар киллэрэриҥ ол эрэ диэн ааттыыр кини. Эн кукка-сүргэ бу эн илииҥ атаҕыҥ оҥоһугар киирэн дьэти өтөр. Бэйэтэ ол иһин уратытын бэйэтэ нууччалыы тылы убежденнай илии үлэһитэ, кут-сүр үлэһитэ. Дьэ онтукатын онтукатынан кини дьоҥҥо бу тахсан кэллэ. Дьэ бу быыстапка ол көстүүтэ. Адьас илиинэн үлэтин эһи көрөҕүт. Хайтахтаах курдук кэрэний. Адьас кини туппута, кини бу илиитинэн тутан хабан килиитинэн быһаҕынан кыһан оҥорбут оҥоһуктарын эһиги адьас бирээмэ сүрэҕин кыһылаһа бу билиҥҥи кэлэр курдук. Кэлэр. Ол иһин уратыта диэн итиннэ ытар. Сүрэх, сүрэх быар үлэһитэ диэн ааттыыбын. Ити буолар. Онон дьэ бу сүрэх быар үлэтэ ол сылааһа бу дьоҥҥо тиийиитэ диэн бу буолар. Мин онон кинини наһаа үрдүктүк сыаналыыбын.